tanana phungka ham dallok tei okra chakra nongnogo khakam yahoro tini ang nongno kaisa kok sai khwnaro no miya sukurbar hingke miyao kaisa gotnang thangka nogo abo wngkha hingke hai ang miyao ani earphone khaio bini musuk thui tongkha hinui faigara dini kwcharwui angkhe bai ang yar naro thangka malaini hinui yar bai diboro hingke ang nog borok hwnka hingke miya bazar blai chini yang korok bazar hingke bo bazar khoros khainani hati khaina thangkha hingke nogo hingke kebo kwrui amcherai masa tongo hingke jeraini bwsui masa tongo bo miya sports phai oro nogo phaimani bisi dugyaku hingke aboni tamungkha borok khoroksa phaio ang nogo phaipu mane bwsui no swngkha sabo phai hinui singmani hingke borok khoroksa phaio pant kosom kanjak kanchwlui yaktwk bara de tongjani chumjak punsao hingka hingke bo phaine ongkhorui thangkha hingke no mobile kaisa kwrwikha mobile ni bumung hingke poco himani mobile colour hingka hingke blue colour camera duita khe tongo jara o korbo amchai ni borok jo gana gini ni borok nukhai nugui tongkha hingke kisa no call khai sadi ang number rinai rok yang screen no number rinai o jaga kisa call khai di abo tabuk mobile ang uansukmani hingke sogyaku yang korbuk site no tongkhu hingke chwng khosnakha sabo phai hinui ang bwkhara jano swngkha bono hai hai khe nugo hingke ang bo nurugya nog borok bo nurugya hingke chwng bari dogan dige thangkha kalamani para rok thangkha hingke aro just para borok khoroksa malai lama o hingke bono swngnaikha dibor jora o borok hai hai khe himui phaima rute nokhon swngmani bo sao korbuk gorbeng ni doben dehin doben riyang dehin abo phaio hinui sao hingke bo doben riyang phaio hinui saoine chwng bari dogan direct thangkha bari dogan direct thangkhaine aro borok khoroksa no swngkha aro bo sao hai kheno doben riyang mani phaijak kanchwlui no chumjak yaktwk bara buini bike kulgo kai thango haini sao ta hingke chwng tamo khaikha korbugo ani pal masa tongo lapru mok hinui bono call khaikha hingke aro korbuk ni doben riyang no tini bazar o nugjak de hinui ang bono swngkha hingke bo ano sao bono tini nugjak bo thasingo no ani dogan bwskango boto buini dogano tongo aro uansana ro bluetooth speaker kotor rok paijak pu tei borai rok chajaknai kwbangma paine paper o akoro daine rang bo belai belai pu 100 200 note por haino bwsak khe nukku hingke ang swngkha bono bomo hai dress kanjak kanchwlui rok bahai bini pant kosom de kanchwlui de hinchakha hinui sao bobo pant half pant kosom mane chak suchur hai ta ang miya horo thangkha numo sai hingke kanchwlui khe kuphur hinui sao hingke bono wngkha na hingke bo ano sao no rano tesa swkang sakhe ba ang romoi naro khamung ongkla hingke chwng bo yang khos khaite doi manlai afuru chubui thango hingke ba hingke horni 7tta de 7:30 rok bajekhana afuru khe saimangkha chwng omo borok no hai hai hinui gorbeng ni je dobini kobo himjaknai hingke chwng horono yang ani yarsong no call khaine chwng auto reserve naine thanglaikha horni 8tta rok wngkha 8tta o thangkha hingke thik nogo malaikha cherai bai nogo ni tongo buma bukha no sosaikha parni borok no swngni nog bojago hinui swngui thangkha hingke malaikha malaine bwsla no swngdi hai hai o bujak tini bujak hinui swngmani gosika bwsla logi logi gosika ang mobile tipaijak 1500 khe falai rwo motui phonani bupha no hinui sao hingke chwng sasakha bono bwsui khe falai rwo 1500 khe falai rwo chwng tabuk mobile nanani ma phaio hindi chwngno jaga phunugui rwdi chwng nangkhe ani rang phano rwine ang ani mobile o tipaine haini thangkha hingke mobile nanai painai bini nogo thangui swngui naimani borok hingke tabuk gosia wngui tongo hingke paimani hingke to 1500 khe falai rwo hinui sao ta mane buta sikok ta hingke tabuk jeya painai hingke gosia naiya hinui sai tongo bo waisa khe belai sao ang waisa bahanse bini ni yakni mobile se paiyaku hinui sao haike belai no buphur romjani bagi chini sai swkang rok wngkha na kaisa mobile redmi kaisa narakjak tongo abo blue colour no camera bo gana khe ani haino hingke ang khe chongkha ani singkha na hinui tongo thangai naimali chiniya abo buini ta bagi paimani pu hingke haike belai no jeya painai sao ang waisa bahanse bini yakni mobile nai ani sao khe bai kela mobile paipili angkha ba hingke aro no hai manjagui tongphio ka hingke ang uansukmani jodi bo cover phangtong kaham pa nongtong boto khongmani rok siyo chamani rok bo siyo hingke bo
khogoi tlangmani mia se tlang doroko salni 10 ta rok khana ke sing hor sanja ke soika kasuk baile bo pongnani kogyable etai parani borok bo sai tongo bo bai no kok salai tongo mobile phalani hai inani salai tongo ke tamon ke bo paida na kha paida na semia borok pal ke thanglai ka knai haini sabota ke a borok no thangai singmani ke gosia ni sao gosia bolte bo paijak yang sao bini yang mobile paijak yang sao ke tabu yang borok rok samani ke mia korok bazaro addo ben hinjana bin logi borok masa tongoni sore khana longi ba duti khanine kansili genji kufur dan tomajani sumja ke a borok no chong khana chong tong angbo je tabu gosia yang temo ke yang cover ke to bono sa bono 1500 ke phalere ka harne ke bluetooth bo aje mobile painai bono pairo hinsao eta abo ke to gosia yang tong haita ke tini thanai cheng tabu phungo thanai teisa mia hor to thangpai ka mia hor chung buske kol ke khai ka ke tini ta phungo teisa thanai dai tong no ke tabu no anok jaga phunai ke mia nogo saptong bai ke asiko phai tam khai pika nogo abo no joto no detail phunga na rok nai tong to Aku tu rolang khai pai na ha tu sang ke ba tu khai ha ang ke ka tu di a tu e tu no di un koro no khai yo ro ka ha के मोबाइल खपिना था ना ka mobile ke tu kun thas ni a ora jara tha ha ke bu no tha ba ni tu su thai ni tu kun ho के तो खपिना था a ka mobile se kri kha de no ro wa lo khu sa ti no aro no mai na ha ke dolok jara sino korbung ni borok ani mobile no tong ha ke kisa no sabai gadi tabo a mobile mia se kama ko bo kuno jaga so soya ko ang saimano o korbuk under bisingo nongnai a gor bengo mana a bisingo nongnai tangke a borok a lock subaina niki bo ma phane computer o ke abono je nugnai ra niki sagari mobile bung ke poco mani color ke blue color camera duita cover ke to boro khibir kani sao sim botao sokoga mobile switch off ke no ang an number ri nai norok an number ke sakol khaidi je sahonai je nugui ano sahanai bono ang rang 1000 nai please nor ano kisa sahor gari haisi ini ang thanai tabuk di boro tak phuno thanai yang ani yar sono kol khaija ke thari nai na bahai mang khai ke to nong phongnai je jokhona norok a mobile no khai ke password thik khai den phai kai kanu kisa please sahari asun no